Kumis koldoh nabodari porluhian au naing makatai taringot borumi nahu haholongi say sip nuang ibana tua tulang alusi majoa pinomat nang goma balos SMS sehari ku telepon do borumi say mouse do dicueki molo boido asa au marotusi marbadai hani na malam minggui alahu tiop do tulang tangan nai bisonggaki au minta tolong joa lehon solusi di hubungan nami hamu pe hea dodoli doli songoni do molo cinta bersemi alusi majoa pinomat nang goma balos SMS sehari ku telepon do borumi say mouse do dicueki molo boido asa au marotusi songgaki au uhut madipadari nanti marah bapak binatiki tulang minta tolong joa lehon solusi di hubungan nami songonido molo cinta bersemi